Kebama din romanya rok sanjanani update mayang tokana phanike tini o bidin bisingtei sanjanani update saimalena tamoni bagi sanjanano Mumbai o tonglia tai tangi nogo phirogui tupkha abo kaham hamya saimalena abon bagi rok bidino paisa jora naidingke kamko bujigalak tai sanjanani rangni kokbo saimalena tai jodi norok an video nai sajak tongkhaba an video no like khardi tai channel no subscribe khardi phanike tabo kaham hamya saimalena Mumbai bo sibiya aro bo siya ta aro bo siya ho ngai bima bo ta bo ngo ri na ra ne ana song ri to ke mo na ne bai abo kon ko se Bangalore Bangalore ko se ba ho ana ka bo abo tamo ro ne abo sala ko ta ko na bo ko sabro mo ko ko ga ne ke mo ron ko sakha Rina ko siya Ikaw ko po tayo sa mga kakaboteng ka Araw ko siya masarap Kapit ka pa mga kamo Doktor ko mata ko ba Sari maya kanya Makakako Ako ka naman ay pang samkari Kaya mo sumbar ko dito Nokhor jang na ta Nga Wakay Hindi Sini Sagang ko kumataga na Hagasin na Kakasa aga ko Mga dina sa Tayo ko Kagaga Nga po ka ang ko Bosida bodi ko ba na bong ni phan bai da din sum phan bai bong na ha me mana ko ho so na mana bisa song ba ha me ya hinsi maya ta hinsi maya ko si sum no sa ta ko no thang gui ni ka ha ya an do ne ro ka mo ya pa no chai ma ka ha ya pa no an no ma ka ni bol ko so e ta ka sim ka no o sai ya ka ni ab ko bolon ka an abu bo bol na thino sa na pa no an us na ko sa ga mo mana ko so Yung bonus hay batang hen tahu proses lagi sunu kan kalau proses hay masih mulai kosong kok semua bo hamyan galak hay matang ta hamyan ya pro semua bo eta usung hay ya hay kan sini aku kok hay sa burung ka mau bosan ten sunai san kumpul biasa dia emang bari ka sa omai Nakang bawa hay mukhalai ka apur nor khorong ni sing na ka bai ate masa nong logi tong ma to bo ta phu kri nyabla horosi bari na bla ka bono ka sar ka sang thang si na isang flight ticket khai ga ni sar ka aje ka apro ni ka na ka ta an to bo ba an kon sai ma dia pa ga si o mai ti ni ko je no no ka ma yo i ka te ha jong do ka so ka sa ka de do aro khai nor khorong ni si orole ta bo bin bai suno kono tongoi boya bo phon jesi phon khai tong mo ate diba ngarole nor khorong ni si bo ma yang sina nyamo ate yang sa tai nang tai ko bu ji abo e ko la sa ko bu ji la yang ma bo sina to kha na jan to kha de sa ma pro ba ko bo sa na ya mo den to han thang to ko na kha de sa na ngani da ga ba te ma ya asuk kok ma ya bus birman ate ha birman nang kamu sama ya ang le buju ka ang ka buju ko khuk mai ni busuk mo te to ma ba ko ane saya kale apa sa khuk saya nang ka lu ko na ko bu ba ono an khama sa no apa sa khuk sa de pa sa ano nang sa sien bai apa ba ke thani ro mo ko ko nong sa ko to ni mo bus kana hamila tha lo ko lo ko 다 합니다. 맞아요. chuba kha semua kan. Malah yang hamil kemarin udah na. Besar waktu pantai mana saya melihat bayi mana semua itu apa. Itu aku bersama hamil dan ada yang baru orang kaya. Sih kalau ini asal itu kau tadi mana yang itu kalau lihat itu caranya hamil itu melihat salah. oh caranya hamil maya ke kemu tangiri ya amon facebook ni aku no enggak dokter ke mana kaidan no dia jaga norok sirik go sidis sebenarnya kok sekarang dokter di mana enggak jaga ini jadi itu angka anu sampai ini kan masih kan makan lu kok buat kamu abanta abun dokter nana apa nana dokter orang tak apa ini kan an hidung sadong kayak tahu kalau karena asal buku aku kalau sekarang dia bayar ini
Samia video kok jolly tension amhai khwna nogui ang kisa video klai dikha ang apro ani kok kisa laifan mangkha na abon bagai anggo sak realize bong kha teo video nang direct bukhai dikha gate khoroksa bokhai to masa hani kok sawo gang khai to bono masa nugya masa ga to samna himba wak tok musuk ob drong masa himlena gang khai to bono khoroksan hinai ang borok sinu bongge ba botano masa hani kok saka thi ase kok re khoroksa sila botam saga nagi khana nagi tarpore ang reply mane norongno sai khana re shukuru tangai anga puro am haike kok sajakti ingkha Saimia bonggus dangka agaru mane to borok masa brini saimia bonggus dangka agaru mane to borok gusti nungai bini babuni saini ta gusti nungai khena dido ang reaction dia sayang tongpano ma sasine to bongkai tangai khene de ang whatsapp video ro khaije gya sandrani te ko ro saje gya kintu batini kha ang belai ke borong ni family nang khairok jaka nini moteng kangke nung tini khairok jaka hada dunia ni borokle je pru cancer patient ngai je puta pohon arnu go aprechin dunia borok khairok jagai help khai tabuk joratei tabuk tongniya man je mumbai tong sak joratei bor phir phase joratei chubai niyo hamjagi tong tongmani কিন্তু তমং সামং দম হাই ইনসিডেন্ট খানা তমং সামং দ প্রবলেম তে হেং খানা tam tomong samam di problem khana tamo tam ko line kre ang bujiani no ko ge neng sawo asuk din ke neng khair ge tin da khairok ni saw tini khairok mani karon hike ang aboya borong no jemon babe lukurok borok kaisa mistake khlaima bai borong no lukurok jemon babe pressure khlai tongkha abono se ang sanani try khayu tangi hinmale je borok phaipurgo borok da pohor tai da bishal da dina songno borok information diliya khogoi phaima hai klaikha aboni yagulo ang borok no call khaikya kaki bai kok saka ani kaki bai kok sakra ka do samani yagulo kaki ano hai saka da angbo chiring saka oi thaka te angbo to lukurong ni comment video nugui tong blena ga angbo to sibu ga ang to apro leng meleng sa phaimani ga kok saka hai hai sajaka ga kichangbo tungui thaka nge tui thama yagulo kaka no boto onek depression nang jaga borok depression ngoi tong tension no jesu pan khlai manu do tabu kong no hoja mata kol khaye dibor hiya phong hiya kol khaye no rang sanka rang sirja rang bekhai phadi ngai rang bekhariya kangke noko phainai omok somok sajaga hangke nengke tamong nai sada sari gitangi ang silangka no rang buidonet khayo hinne lukurok subawo hinne tangi ang rang kano bungar nai ba all lukuni rang to da pohor sunti lekhai kalang ngai borong no rudi hini sanai ta ga ar ang tam saya to hoba ang sudu saga je kol khainai tania munia bororong ni kok no ignore khaigi hini sali ara asido ante he bororong ni kok no kuntu takandi jespa nong thung bunyo rang tar di rikha rang bekher na ngakan da pohor bai da bisana sini je de thai kalai ni saw ga ar ang tam rong to ang tam saya sagaro ninga tikani video phacha kana ningam tike video samui to content bagai neng tabuk ano om hake video na woi views sanan bagai pokre khalagi kintu bani ram ka saya to neng ano sungi mano neng tang am tike kok saka neng ang ba kok sai mano kebung borak ano sung horo ang borno bujogoi sai khnaru borong moi su kok satani mistake ni mano lai mano gine ki tam saro buni video na na wara tike lach khai video khai tong tam non bai ga nong nai na tam nong nai na nge bisini kong saimia kare ta ekrek dioro ang puliani simi ang tabuk sondaran bang ang haike hani video rekai simi nengano hingkamata tabuk ang tangai dikha amo borok lukurok asiki ta monglai tongkha urmung haini tongman bagi sa ang kol khai o video na release tabuk nang saimana ble ang asak apuliani simi ang ko bin bagi tam khai khaya ang abo video o post khai rikha kai simi da ang khai ku ni hinjang na ba ang khai ma khaya ang phunu gyang khoksa ribo khong ribo ang phungna musungya ang rumani riya obo saka tongna sinung nai nangano hakita sadi nang le busur kha ba sana thang ge kebo 사중이 랑바 orang 어러버 10-15 lat angya bijika neng ang riwinya to orang tini borok
amte khai borok aro thang haiman bele te phirok mani karon tang phiroka abo borok saya bo gosijak bul bo gosijak sing bag mali ani bagoi sing khotar cha sin rugino sing ungkoi sing khaisla bi paikha borok no information liya aban bagoi belai khino sin bo bulung kho hne video wa srai ke sai dong buma bujikha gtai tam ko sasana nyorong no tam ko bujrinai norok to jani sanani mote sana salayo san salayo taba ang o video sram thani wa norok kaisa ani kok bul dong kana kachikon sa jaga phona obono tei pha norok tak slam bai chawnai gite ko thaglai mung na tong no oro tam saya tongkha osoi haimani tam saya tongkha do sari je gulmal khani to borok kok tang saliya ko osrani le tam saya tongkha bobo mobile na yo bobo mobile na je bini sori komi hai borong kan ke bobo mobile long na yo bini video bini bagai bini bo bu khani bagai amsa khake common shita khele yo ko salayo tam wan sune bini bu khaw tam wan sune no ko bin bagai ki wan su de nai bai wan su ne bai osrani bai kendal wan su na bai bai sana mojo ang ajaga o ang je kok saka tania munia borong no ngo di tar hori samane arwani tam saya tongkha nga saya guri jakta o je unnecessary borok kol khai rang samai rong no sang sable chawo amte he borok tongo poborbo ang rang sugro hojak arang phirobi marnai hini pobor sanai rong nang tang khai tongsa borok hai borok si bokhokte pressure rible rang to phirogri hane oro to kaki sa to saya ko rang afru bo je fru da pohor bai ko rang ko tamse kamo borok hos ko kemuria hane hibruwa afru to kaki saja dorkana khai rang phirogri nai to bang kemu khaiya hane hin bobin busano mothana musunge na da bin busano bo mothana musunge na da monok haki salai tangai boriya hangka or ulukurong ni rang bainai bini borok bo thanglang rang bo thanglang ni wan sugui de boriya hangkana keu phani jini busano buthana bodang mu sungno norok buang bu phani jaga norok wan sugui nai choi norok rang orang ni timang kong bang laikha thamung laikha she wal laikha hin laikha kaisa bai kaisa controversy laikha amo muda muzang osrai ke bota mungna video bini pagiche sara dunia ni langlai tong laikha news chukting ko lai bokta wan sungai hindu yang bukhayo ajrai no norok le video nu khaisimi je norok saimanu ha buting ya tong norok abden manu buang phasong tong nai rong deli mai cha khane kri tong khane kri omai ni chi khoi gan kai borong ni salcha bang ji shanti din krinya tin norok ama hanke bunyo amdi khai kaisa khai kontro baisi khlai norok tok nang le walai tong le borok bu tum ko sikable singa ma ke da pohor jong borok pohor jong no sabuyani borok mistake kari borok bo sagamle ngetai tam ni asu orang ni tiba su kong bang lagi barang bu tum borok phirogri ya rang bu tum borok phirogri na hini saja nge bi mama ni bepar tang saini ya ang sudu yang bo haro je himani je khlai je salai mani bon bagi obon sini jang dukhanang buma sakal po buma busano buthana po rang ni bagi pho borok te khorok te kaise pop sana mo jong last ni pai thabo khorok sa buma nang khana bo to ang bina kong nang okora no bo parang bina kong sa jaglia kok te hingke borong ni kong ni mote hingkan ke ano video lokha o video ni borong ni kong ni mote hingkai thui tu lar san stobo kemuri thu to kemuri di tobo guthipan nogo last tu bunai hima kok se kala sibla noro kintu buma abono go sia buma tini sawa ani video nai ne dinte kase o ka ani tini ni video nai ne di buma sawo ang tini jodi aro kemuri tu khangke ang ani busano tini ang guthipan makhana no khamo hne kabo thuya tu thuya ni no bini hamte kerki to thuji nai titang khane ba ni biji buma so disna amno to exam ma khane belena bini busa bini ogoti ba mani titang khane ba thila ja lugoro kuchuba ya he so to no chuba lai jo to no satong wati hiya wancha tok sa hiya so to chuba lai kha jo to khairo jag lai jo to bukunang lai kha bin ba apan tang khane bin ba o
संसार कतमाबो दुनिया से पाइथांसो डॉक्टर से करी खा बरफ को नासिंग मा मुलिया नाफ्राय तंग खानाय हिन बरफ ने ऊपर या फरी जनाया दा बरफ ने तिकी तामा पग एक लाइखा बा